W imieniu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddział w Chmielnie, wójta gminy Chmielno oraz współorganizatorów serdecznie zapraszamy na 22. Dyktando Kaszubskie, które w tym roku odbędzie się w Szkole Podstawowej w Chmielnie 18 listopada. Konkurs rozpocznie się rejestracją uczestników o godzinie 8:30. Wystąpi przed Wami Kaszubski Zespół Pieśni i Tańca Chmielanie, wystąpi przed Wami Młodzieżowa Orkiestra Dęta Łapalice, a także Zespół Kaszubski ze Szkoły Podstawowej w Korzyczkowie oraz grupa teatralna ze Szkoły Podstawowej w Chmielnie, która przedstawi Wam legendy chmieleńskie. Do konkursu zgłosiło się około 140 uczestników, którzy zmierzą się z tekstami Hieronima Dertowskiego, Leona Hejke oraz z legendami kaszubskimi, głównie chmieleńskimi oraz okolic. Widzimy się w sobotę. Czeka na Was Królewionka w pałacu. Serdecznie zapraszamy 18 listopada do Chmielna na nasze 22. Dyktando Kaszubskie. Wszystkim uczestnikom życzymy połamania piór.